Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zidna ilma wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma ftah alaina abwabal ulum wal fuhum wa ansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Qala al muallifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa wasfu li kasyfin au takhsisi, dammin sana'in taukidin au tansisi. Dan bukan bermula sifatnya, mensifatnya musnad ilaih itu ada tujuan. Pertama, li kasyfin, untuk membuka, ya, untuk menjelaskan, membuka si musnad ilaih itu supaya jangan tertutup. Ada sifat menjelaskan, pakon makna tabuka nyang tertutup. Berarti jeuet keu sifat kasyifah. Kan, sifat yang muassirah, yang membekas. Nah, karena ada sifat bagi dua. Ladum dah hana tasifat ka muphom. Ladum hana tasifat hana muphom. Kan sifat asisah. Sifat yang memberi bekas atau sifat kasyifah, sifat yang bisa membuka, membukakan. Lagèe miseue contoh jih, ya, al-jismu tawil, ya, al-arid, al-amiq, yahtaj ila firaq, yasytaghilu. Benda yang panjang, benda yang lintang, benda yang dalam perlu kepada kekosongan yang berbimbang ia akannya. Nyan meunyo hana tasifeuet, umum jisim. Maka peureulèe kepada sifeuet. Ya. Ya. Ma makna sifat? Sifeuet, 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 sifeuet naat. Geunaat. Pakon geunaat musnad ilaih? Nah, geunaat nyoe karena ma jelas mubtada, ya, jismu tawil, bermula jisim benda yang panjang, itu perlu kepada kekosongan. Wih hana taboh sifeuet nyan hana muphom, hana jeulaih benda peue nyan. Maka geunaat treuk, ifaedah geunaat mubtada mangat jeulaih. Ya, meunan. Apa? Ka. Atau takhsis karena jih umum. Meunyo hana tasifeuet, maka jih berlaku lagèe umum. Ha, berlaku lagèe umum. Ha, jadi makanya, ha, ban peukheun takhsis tu takhususkan. Karena si Zaid na peureulèe droe sinoe. Takheun si Zaid toh nyang jak. Zaidun al-abid, si Zaid nyang na ibadat, bèk si Zaid nyang hana ibadat. Ha, takheun Zaidul abid indi. Ha, bermula si Zaid nyang na ibadat sidroe. Apabila hana tapeusifeuet, syamel kepada si Zaid-si Zaid laén. Ha, meunan. Wa dhammin, tasifeuet jih karena tacela. Ha, geulantoe tacela lah. Ha, jih tacela jih. Ha, jih tacela nyan. Ha, tamaki. Ha, meunyo takheun si Zaid mantong indana nyan biasa. Tapi takheun si Zaid jahil. Ha, si Zaid nyang teuboh di si kamoe. Pakon nyang sifeuet lantoe tacela, ita neupeugah sifat jih brok that. Atau sana'in, lawan jih tapujoe. Nah, si Zaid nyang abid, si Zaid nyang saleh, Zaidun saleh indana. Si Zaid nyang saleh di si kamoe. Jadi berarti geusifeuet musnad ilaih. Nah, membukakan, menjelaskan supaya jangan bimbang si mukhatab. Kita daripada keumuman atau daripada kesyumulan jih, atau untuk geumaki jih, atau geupujoe. Atau takkid, sifeuet, ha, sifeuet takkid. Ban, berarti untuk meutamah mantong. Dah hana ka muphom jih, taukid jih. Ha, ya. Ha, musnad ilaih. Mengokohkan musnad ilaih. Lagèe amsi dabir kana yauman azima. Kemarin, meunyo kemarin ci dabir. Ha, ban, kemarin, kemarin, kemarin di belakang. Baroe, lagèe tu, ha, baroe ban, apa kon, ha, kemarin baroe nah. Kan, kemarin baroe. Ha, jadi dabir makna jih belakang, amsi di belakang cit, uroe di belakang. Makna ghadan mustaqbil, masa depan. Ha, jadi geutaukid, berarti untuk taukid dah hana nyan muphom cit. Ha, maka kheun taukid. Atau tansis, arti tansis artinya menjelaskan. Ha, menjelaskan dalam satu kalam. Ja'ani rajulun wahid. Datang akanku oleh wa rajulun wahid, lelaki yang satu. Karena beutôi lelaki nyan isim nakirah, perlu kepada nas penegasan. Rajulun wahid. Ha. Maka. Ha, jadi nyan faedah untuk faedah geuboh sifeuet geunaat bak mubtada, geunaat pada khabar, geunaat pada musnad ilaih. Jadi yang pertama untuk kasyfin, takhsis, dhamin sana, taukid dan tansis. Nyan hana keluar. Ha, hana keluar dalam bahasa Arab, hana keluar musnad ilaih nyang disebut daripada limong nyan menurut penyelidikan. Meunan cit dalam ayat, meunan cit dalam hadis. Apabila na terjadi sifat-sifat nyoe tidak keluar daripada lima, teuma tinggal lagi pengkajian geutanyoe, ha. Nyan takaji ataupun hana. Ka inan. Lagèe lam tasawuf baroe. Peue kheun imamun adil. Ya, toh di bawah naungan arasy imamun adil. Imam yang adil. Nyan untuk tansis, bukan imam sembarangan. Imam yang adil yang benar. Tinggal lagi dia untuk tapisah-pisahkan beureuboh, beureuboh. Kasyaf, kasyfin, takhsis, dhamin, sana, taukid, tansis. Jadi tidak keluar daripada enam. Jadi itu na apa kheun? Na sifat. Meunyoe nahu sekadar tanaat ikut mau selesai. Tapi ilmu ma'ani payah selidiki apa faedah dari enam itu. Nyan peue faedah enam boh nyan. Ha, baik. Nyan kadang-kadang pada musabaqah itanyong, ha, nyoe keupeue lagèe Arab? Ka selesai dengan ilmu nahu. Ya, karena jih Arab naat pun naat sababi hakiki, ka selesai. Apa faedahnya? Ya. Apa faedahnya dari enam faedah itu? Ya, karena mau teukeudi salah tapeugah, biasa, tapi hana tateupeue. Berarti nyoe halom tadalami ilmu ma'ani. Peue faedah ya nyan. Meunan cit bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Rahman, yang Rahim. Nyan kan min babi sifat. Na lé-lé. Hana keluar daripada nyoe cit. Wa akkadu takriran au qasdal khulus min dhanni sahwin au majazin au khusus. Ya, simak mantong biin tangkap mantong benda yang berat, berat ulèe mantong tu. Dan mentaukid mereka itu, ha. Inoe musnad ilaih na nyang taukid. Ya, dengan alat-alat taukid. Ya, kan nyan? Nyan tu bisa dalam masalah taukid. Boh taukid lafzi, ya kan? Boh taukid dengan lafaz yang maklum. Wa akkadu takriran au qasdal khulus min dhannin sahwin au majazin au khusus. Dan mentaukid lé mereka itu, ulama bulaghah. Maka mentaukid. Yang pertama takrir untuk penetapan musnad. Ha, penetapan. Ha, bèk ragu-ragu lé dah. Nyan. Bidrawa ja'ani Zaidun, Zaidun drawa ja kan waki. Ka jak pati nafsuhu. Zaidun, Zaidun nyang taukid dengan pukon dengan lafzi. Ha, ya. Jadi beutôi taukid nyan na faedah. Faedah yang pertama takrir, bèk lé ingkar, bèk lé syok lé si mutakallim, pati droe jak. Ha, ka troh pati, pati jak. Ka troh pati, pati. Keupeue keu pati, pati. Supaya bèk ragu sang-sang kon waki jak. Uji droe jak. Nyan adalah faedah taukid yang pertama. Atau, ya, peue kheun nyang keudua. Ya, peue nyang keudua? Apa kheun, qasdil khulus. Untuk kasat bersih. Peue kasat bersih? Bék na zan. Ya. Bék na waham, bék na zan jih nyang kon-kon. Nah, kan? Saban cit dua ai. Saban lagée takrir cit. Nah, ataupun dua ban peukheun kasat khulus, kasat bersih daripada majaz. Nah, kan? Majaz. Dah majaz lagée ja'al amiru nafsu, datang amir. Tuh raja, adakala bisa majaz. Buat arti datang amir, datang khadim amir. Nah, majaz bil hadzaf. Ya, ka tuh raja, artinya ka tuh ajudan raja. Bisa saja majaz bil hadzaf. Supaya bék na pikiran majaz, taukid laju. Ja'al amiru nafsu. Geujak raja droe geuh. Ya, jadi hana lé waham kepada majaz. Au khusus. Nyan. Ataupun khusus. Nyan, khusus. Ha. Kan? Khusus, arti khusus. Ha, apa kheun hana lé umum jih. Ha. Hana lé umum, hana lé tawahum ho laén. Ha. Kan? Mengkhususkan, bék na dugaan, ban daripada peukheun, ban peukheun, bunoe nyang pertama, ban kasat bersih, baik kasat bersih dari zan tuwoe, ha, zan lupa, dan kasat bersih daripada tazan majaz. Ha, kan? Dan meunan cit, ha, dan ban, apa kheun, kasat khusus daripada khusus, kon khusus umum jih. Ja'al qaumu kulluhum. Kon ba'dhum, datanglah kaum mamandum ijak. Karena ada kheun ja'al qaumu bisalah sebagian, karena terbenar kaum kepada sebagi, karena kaum adalah isim jamak, buah. Nama jamaah. Jadi, kaum, teuntèe nyang namiet, contoh jamak. Hai Zaiduna jamak, isim jamak. Ya, nama jamak. Qaumun, rahtun. Ya, kan nyan asyirah, keluarga, nyan bukon. Ada nama, nama jamaah, nama ramé-ramé geukheun isim jamak. Meunyoe jamak, nama mufrad, isim jamak, ha? Nah, nyang meunan. Nampak? Ka, jadi supaya bék na di zan khusus, peutaukid deungon kulluhum, ja'al qaumu kulluhum, datang kaum kon sebagian, mandum ijak. Nah, nyan faedah daripada taukid. Nah, ini dalam memahami kitab, memahami sumber-sumber hukum, nyoe mesti tapelajari. Nyoe pakon geutaukid. Hana terlepas daripada faedah. Meunyoe ilmu nahu sekedar taukid maknawi, taukid dengan lafai-lafai yang khusus. Ha, adakala taukid lafzi, gula-ulang lafai sot. Ya, lala abuhun kena lala abuhun ni. Ha, bihusni binat apa kan? Ha, bala mentaimah. Nyan gula-ulang haraf ataupun taukid dengan lafai maklum. Kullu, katem mutok. Kabeh biasa ni minau. Rahasianya apa? Ha, kiban? Ha, meunyoe bak ilmu nahu nyan lubah. Ilmu nahu sekedar taukid. Ulang-ulang lafai atau dengan lafai maklum atau dengan kulluhum dan dengan adwang wa dengan, ha. Tapi ruhnya, lubabnya mana? Intinya mana? Iya, mani. Nampak? Nah, jadi matanya, ha, tanya ngon tanya, diberi tahu musabaqah ataupun idrawat tu menjadi satu pedalaman dalam memahami bahasa Arab. Nah, keempat, ilmu nahu sekedar barih, sekedar barih akhé dan lafaz dan apa dan lain yang takluk dengan, tetapi lubab jih mani yang benar. Nampak? Nyang kan kamoe nampak khutbah nyan seperti kiban bah, kiban kon? Annahu karwah, kainahu, fainahu. Oh, ha. Ngon lubabi. Ha, jadi ilmu ma'ani nyoe, nyoe inti daripada ilmu nahu. Nyoe nahu sekadar baréh akhé dan faedah-faedah yang lain. Ha. Tapi untuk mengoreksi lubab nyan pulang ke ma'ani. Jadi nyoe berarti hana dapat baru mendalam ilmu nahu beuna dua tapadukan, nahu dan ma'ani. Ini dalam memahami kitab, dalam memahami ibarat. Habis nah. Ha. Wa atafu alaihi bil bayani bismin bihi yakhtassu lil bayani. Nyang inoe atah dua. Atah na dua. Na atah bayan, na atah nasab. Ya, atah bayan, artinya, ya, maktuf nyoe, nyan keuh maktuf alaih. Ya, saban dua. Ya, lagèe miseu contoh, qala Umar, Abu Hafsin. Abu Hafsin teuh Umar. Jadi nyan keuh atah bayan. Maktuf wa maktuf alaih. Nyang keudua atah nasab nyang pakai perantaraan haraf ataf. Nyan na faedah mandum. Kalon treuk, wa atafu alaihi bil bayani. Ha, kan ya? Dan geuatah oleh mereka itu sawa ahli bulaghah, ureueng bulaghah, ulama balaghah. Artinya musnad ilaih. Deungon peue geuatah? Deungon bayan. Keupeue? Dibayanen supaya menyatakan dengan nama yang khusus. Ianya musnad ilaih dengannya nama. Jadi yang pertama geuatah bayan adalah faedah yang pertama untuk ia menyatakan nama yang khusus. Peue nama yang khusus? Ya, untuk peue geuatah bayan? Untuk jak pernyataan nama yang qadima sadiquka, ka troh ngon gata, ramé ngon gata. Zaidun, troh ngon gata nyan nyang troh. Si Zaid. Zaidun atah bayan kepada sadiquka. Ka khusus jih, kana nan droe nyang khusus. Bunoe hana khusus, hana nama yang yakhtassu. Yang merupakan sifat mantong. Ya, kan ya? Empat. Jadi lagèe miseue qadima sadiquka. Ha? Zaidun. Datanglah, tibalah oleh teman kamu. Toh teman droeneuh? Zaidun. Zaidun geuatah bayan kepada Sadiq. Apa faedahnya? Menentukan nama khusus. Meunyoe Sadiq mantong ramé, hai le ngon ikeu sidroe, ngon gata ramé. Tapi watèe kheun Zaidun, ka khusus. Meunyoe teuka jaa Zaidun, qadima Zaidun, datang si Zaid. Sadiquka nyan geusifeuet teuma. Faedah sifeuet meunan. Nyang meunan. Meunan geubadai oleh mereka. Bunoe saban inoe badai. Nyang meunan beda-beda itu padub boh hukum tabi'. Tabi' padub boh? Peuet. Ataf, na'at, taukid, badal. Nyan laén-laén faedah. Secara praktek ilmu nahu, hana si ilmu ma'ani lé. Ha, nyang pertama apa? Na'at. Na'at adalah man'ut yang maksud dengan hukum. Ha. Man'ut yang maksud dengan hukum. Adapun na'at kait. Ha. Dah faham? Jadi, meunyoe ban na'at ngon man'ut, apa yang dimasukkan dengan hukum? Man'ut. Na'at menjadi kait. Na'at pun menjadi kait. Perlu. Ya. Yang peukheun, yang hukum dah, yang masukkan hukum apa? Man'ut. Ya, ya, siddiq yang dah teuma siddiq toh. Siddiq yang adil, bèk siddiq yang hana adil. Jaa rajulul adilu. Ya, seorang yang adil. Jadi yang maksud hukum man'ut. Na'at milik kait. Ataf, yang maksud hukum mandua, adakala secara serta-merta atau secara takhayur atau secara tertib. Belum. Taukid yang maksud hukum tetap muakkad. Taukid penguat. Penguat. Nyang keulhèe peue? Peuet badal. Badal maksud hukum mubdal minhu. Badal fi niyati tarah, seakan-akan dia ada. Ha. Jaa Zaidun akhuka, yang datang si Zaid. Akhuka dah hana pih hana hijak. Ha, hana peureulèe. Ya, jadi nyang kheun badal fi niyati tarah, seakan-akan tidak, nati tarih dengan niat mencampakkan, membuangkan, seakan-akan tidak ada. Makanya meunyoe badal mubdal minhu yang masuk hukum mubdal min, badal seakan-akan tidak ada. Ya, dah hana jih hana jak. Cuma kupuji, nyang mah keubadai. Ha. Kupuji, wa abdalu. Meunyoe lam ilmu nahwu walaupun ada mah, no problem. Tapi dalam ilmu ni, wa badai lé mereka itu kupu-kupu badai. Ha, takriran untuk penetapan, untuk sekadar penetapan mantong. Jaa Zaid akhuka, Zaidun. Datang syara kata, teuh syara kata nyan si Zaid. Dah hana si, hana masalah, ka sah bak hukum. Ha. Au tahsila, ataupun untuk menghasilkan. Ha, untuk tahsila, artinya menghasilkan mana yang musnad ilaih yang sebenarnya. Matal ulama aktsaruhum, mati ulama, peue mandum? Kon aktsaruhum. Ya, kan nyan? Nyan termasuk badal ba'an, termasuk badal istimal. Nyan adalah dikandung tahsila untuk menghasilkan makna daripada peukheun musnad ilaih. Ya? Belum. Nyan meunyoe badal dua peue sagai lam tinjauan ilmu ma'ani. Wa atafu binasaqin tafsila li ahadil juz'aini au raddin ila haqqin wa sarfil hukmi lilladzi tala wa syakki wa tasykiki wal ibhami wa ghairi dzalika minal ahkami. Ya, dah kemenangan. Amin. Wa atafu, nyoe ka tuh atah. Bunoe atah peue? Inoe atah nasaq teuma. Dan meuatah oleh mereka itu dengan nasaq. Ngatah nasaq. Ya, keupeue faedah ngatah nasaq, Teungku? Hai, tafsilan li ahadil juz'ain, untuk menguraikan, ya, menterincikan antara dua juzuk musnad ilaih, mandua jih musnad ilaih, tapi cara atah geurincikan treuk. Lagèe jaa, datang, soe datang, dua droe ureueng jak. Sa'dun wa Sa'idun, untuk geurincikan musnad ilaih mana? Si Sa'id datang, si Zaid pun datang. Jadi nyan peue faedah tafsil ahadil juz'ain. Ya? Ha, kiban cara dijak, nyan kembali pada ilmu nahwu lom faedah atah. Mutlak jamak, penting na jak mandua. Boh sigoe, boh meuturot-turot, nyang penting na jak mandua. Boh sidroe jak nyoe pun sigoe terserah. Ha, nyang penting dua boh hadir. Ha, jadi berarti dalam ilmu nahwu sekedar mutlak jamak. Tapi lam ilmu bayan, nyan adalah untuk merincikan musnad ilaih. Dua musnad ilaih nyan. Dua ureueng nyang jak. Si Zaid sidroe, hanjeuet tinggai. Keempat. Ha, ka. Au raddin ila haqqin. Ha, ataupun raddin ila haqqin. Mengembali kepada yang benar karena ka salah lé phon. Geuatah treuk. Lagèe miseue geuatah yang kepada yang, ban peukheun kepada yang si nafi geurah ngon la. Jaa Zaidun la Amrun. Trok datang si Zaid kon si Uma. Ha, kan? Bèk ragu-ragu nyoe. Ha, jaa Zaidun, ka trok si Zaid. La Amrun, kon si Uma. Nyan peue faedah? Yang benar, ha, peue? Mengembalikan cara ban peukheun pendengar nyang cakra jih, ha, ban peukheun supaya jih bèk, peue? Bèk tawahum-tawahum, takheun trok si Zaid, si Zaid kon si Uma. Ha, nyan biasa bak ataf dengan la. Faedah jih kembali kepada yang benar. Yang benar, yang sebenarnya soe. Ya. Dan meunan cit Ya, memindahkan dengan bal. Ha, wa sarfi, atau memindahkan hukum alladzi yang telah, ya, alladzi tala, ya, alladzi yang mengiringi ia daripada jak sinoe, jaa Zaidun. Kon sidit hai, bal Amrun. Jadi ta'alihkan jaa maji kon di kepada sidit, bahkan ta'alihkan kepada si, hanya kheun biasa dengan atas dengan bal. Wa syak, syak, tasykik, ibham. Nah, nyan mandum-mandum faedah ta'ataf dengan huruf ataf au. Syak, ragu perawi lheueh nyoe lheueh jih. Meunyoe tasykik, tapeusyak gob peue nyoe peue jih. Iham, lagèe boh nyoe cit. Ha, mewahamkan. Ha, dan lain demikian, le faedah-faedah wasah daripada hukum-hukum. Hana peugah sampai noe buah lam kitab rayeuk. Ya, keempat. Yang keempat. Nah, pulang. Ha? Pada bab PK, ha? Faslu, ha? Ya. Ha, ka abéh nyan. Inoe ka teuntang fasal. Kadang-kadang mubtada dan khabar hana langsung teungku. Nyang geupaseue. Lagèe, al-kalamu huwal lafzu. Ini al-kalamu lafzu laju. Na nyang paseue kheun damé paseue. Hana meuhai bak i'rab, tidak damé, tidak ada mendatangkan makna dia. Ya, nyang kheun dah. Kalamu keu mubtada, huwa damé paseue, hana meuhai bak i'rab. Maka kan bak i'rab tidak menghasilkan makna karena tujuan i'rab menghasilkan, iya hana sapeue keumeuk. Tapi dalam ilmu ma'ani ada dia. Ha, meunyoe sekadar damé paseue. Damé paseue supaya bèk meuham nyan sifat. Bèk meuham nyan sifat. Ha, jima ban bèk meuham, bèk meuham, bèk meuham. Geubu keu paseue treuk. Ka nyan, tapi lam ilmu ma'ani na makna tersendiri. Wa fasluhu yufidu qasral musnadi alaihi kasufihu. Ya, ya, kan? Dan bermula pasalnya musnad ilaih. Peue teungku geupaseue musnad ilaih? Untuk geusimpan musnad ilaih. Untuk peue? Untuk geukhususkan musnad pada musnad, geusimpan musnad artinya musnad ilaih. Geusimpan khabar artinya mubtada. Layana. Kon simpan. Dan meunoe, na geusimpan mubtada di khabar. Na geusimpan khabar ateueh, inoe peue tujuan? Geusimpan khabar ateueh mubtada. Mukhabar nyoe nyang na cuma jih. Laén, toh kasufi huwal mubtadi. Seperti bermula sufi. Dianya sufi itulah yang orang terbaik. Nyang peutunyok nyan keuh sufi, laén tan. Ha? Laén? Laén tan. Sufi jih hana peutunyok, tapi nyang peutunyok tetap sufi. Sufi jih laén, tapi nyang peutunyok, ha, sufi. Ha, ya. Makanya peue kheun nyan simpan peue? Simpan musnad, artinya musnad ilaih. Simpan khabar, ha, bermula sufi, dianya sufi, itulah terpetunjuk. Nyan mubtadi keu khabar. Geusimpan khabar, ateueh mubtada. Ha, dan arti tu khabar, nyang peutunyok cit bak si sufi, sufi jeuet na sifeut laén, na sifeut-sifeut laén keudroe. Tapi nyang sifeut istidak meuhat bak si sufi. Baleh hana, nyang meucah barang apa hana. Nyang kayém nyoe peudek meuhat terpeutunyok tanyoe, cubalah belajar ilmu tasawuf, ilmu membersihkan diri. Yang tentu itu mengikat mandum antara ilmu tauhid, ilmu fiqah diikat oleh ilmu sufi, ilmu tasawuf. Ya, keempat. Ya. Nyan peue pada? Ha? Kasar musnad ateueh musnad ilaih. Ayan, meunaji, "Innallaha huwa yaqbalut taubah." Sesungguhnya Allah, dianya Allah menerima taubat. Nyang teurimong taubat cuma Allah, ya na. Allah jeuet meusifeut peulaén. Ampun, peue ini, peue itu. Juga bersifat dengan qabilut taubah. Qabilut taubah meuhat. Nyang geukheun peue? Geusimpan musnad, geusimpan khabar ateueh mubtada. Teuh maksur, teuh maksur musnad, teuh maksur alaih. Meunyoe maksur, musti dijibak malée. Meunyoe maksur deh, jeuet peue-peue laén. Ha, ya tasimpan eungkôt lam rak. Nyan rak jeuet na peue laén dalam jih. Tapi eungkôt dalam rak. Apa? Meunan cit tasimpan khabar ateueh mubtada. Nyang khabar meuhat bak mubtada meusifeuet, laén paih hana. Ikhtidak meuhat bak su. Apa? Jadi peue faedah dhamir? Ha, nyang keu. Meunan majek. Al-kalamu huwa lafzul murakkabu. Nyan, al-kalam, teuh kalam nyang keu lapan ba. Nyan huwa peue Teungku? Dhamir paseue, keupeue ya paseue, peue ka habéh jaweueb mantong. Nyan na faedah na ilmiah meutuah. Nyang lafal kan nyan nyang bak kalam, laén tan. Kan? Nyang lafal-lafal meukat nyan nyang na bak kalam. Kalam bisa ngon peue laén. Tapi nyang lafai murakkab nyan keuh nyang geuboh keu kalam. Kamu? Ha, jadi dalam ilmu ma'ani adalah berfaedah qasar. Berfaedah apa? Qasar. Apa? Hasar, qasar sama ya. Wa qaddamu lil azli au taswifi. إن صاحب إلا يقتضي. Dan mendahulu mereka itu akannya apa? Musnad. Musnad ilaih. Pakon geudahulu mubtada? Nah, meunyoe bak ilmu nahu ka jeulaih, namanya saja mubtada yang dimula-mulakan. Tapi mengapa dia dimulakan musnad ilaih? Ya, subjeknya pertama lil asal. Lil asal. Kiban lil asal? Karena mahkum alaih kan leubeh awai daripada si hukum. Nyang tanyoe peugah kon jih. Ha, maka jih lah ilée. Bék hukum, bék dong lé. Si Zaid nyang peureulée tapeugah. Nyang peureulée peugah dong. Nyang peugah dong lé si Zaid. Nyang ka na göt. Jadi, asal bermakna sesuai dengan tabiat pun boleh. Ha, asal bermakna sesuai dengan tabiat. Ya, pun boleh lagée. Ataupun bermakna ghalib pun boleh. Dum peue jeuet. Ya, atau, ya, asal. Pakon geudahulukan mubtada? Karena nyan asal. Karena sesuai dengan tabiat pada ureuëng teumeugah. Nyang geupeugah tho, peue nyang substansi peugah. Laén sifeuet nyang dua peue. Sidek-sidek kan? Oh, berarti peugah sidek man, peugah tu sifeuet jih didong. Bék dong dit. Bék keu didong? Didong dit bék. Sidek ilée ma sifeuet jih didong. Ya, gampang? Ka inan nyang pulang. Nyang keudua taswif, apa? Nyang ban peukheun taswif. Ha, taswif. Arti taswif, arti taswif nyoe rindu teuh. Rindu teuh. Karena rindu teuh maka tapawai, karena tapeugah ilée. Ha, ya. Ha, karena ban peukheun galak teuh jih peugah jih ilée, padahai dah han tapeugah jih cit. Nyoe biasa pada syair. Ha. Dan nyang keulhèe, taladzud. Ha, maladzat. Ha, dah kena itu nan peukheun, ban peukheun ngon geutanyoe. Ha, ban na ceuh de ladzat ada nyang tapeugah-peugah jih. Geutanyoe rakang Laila. Laila wasalat, nyak Laila ka trok. Oke. Laila wasalat, si Laila ka trok. Salma hajarat. Aina Salma? Salma hajarat, Salma ka mina. Nah, jadi awai tapeudahulu musnad pakon rindu. Ya, nyang tu taselidiki nyoe bak pandai mengapa dia tidak sunyi daripada berapa faedah ini menurut lam kajian ilmu ma'ani. Ha. Lan tasyrif untuk mulia. Muhammadun nabiyuna, Muhammad itu nabi kami. Ha, karena pakon tadahulukan nyan? Karena untuk mulia. Ha, ataupun untuk tapeuhina, Musailamatul kadzab, Musailamah paling pembohong utama. Ha. Jadi nyan tergantung pada situasi, na peumulia, na peubeunci. Na ihtimam. Ihtimam artinya menganggap penting, nyang ilée tapeugah. Ha, atau karena darurah nazam na cit. Ha, atau darurah nazam. Berarti darurah nazam bak ureuëng bit, eh? Ha. Au tafaul, atau cok simpena. Ha, karena tacok simpena tanyoe. Ha, untuk tacok tafaul, taboh sigi bawai, ya? Nyang apa? Cok simpena Abu Kuta ka troh. Ya, ada ke? Nah, beh ka troh Abu Kuta, Abu Kuta ka troh. Tacok tafaul deungon nan, karena ngon nan ureuëng jeuet keu tafaul. Dan takhsis, ha. Ha, takhsis untuk penentuan. Tapeuteuntée. Ya, ka. Dan pula untuk takmim, untuk tapeumum. Ya. Ka, nyang untuk takmim dan nit supaya ta musnah ilih nyoe takhsis. Jadi untuk takhsis, tapeudahulu treuk. Ya. Karena tadahulu barang-barang nyang ban musnad ilaih berupa fi'il lagée bak musnad nyan, supaya jih tatentukan tadahulu barang-barang nyang hak taakhir keunan. Ha, takhsis nyoe lagée miseue bak jumlah fi'liyah. Jumlah fi'liyah saboh. Dan nyang keudua, bak jumlah ismiyah lagée nyan cit apabila tamaksudkan deungon khusus, walaupun di jih jeuet taakhir, tapi watée tadahulukan deungon khusus, watée tadahulukan deungon mubtada, nyoe na tujuan tersendiri, yaitu untuk takhsis, untuk penentuan lagée hasar cit. Ya. Ka. Ataupun ditakmim nyan. Takmim. Dan tadahulukan musnad ilaih untuk takmim, untuk geupeuumum jih. Nyan. Takmim na dua. Nyan. Takmim na dua. Na takmim na dua. Kiban takmim na dua? Ya, untuk tapeumum nyan. Umum peue takmim. Nyang peurtama tapeumum nafi na. Arti nafi umum. Kon tapeunafi umum peue jih. Tapeumum nafi mamandum. Peue keu mamandum. Kullu zalimin la yuflih. Tiap-tiap si zalim hana keumeunangan. Nyan peue tapeumum? Nafi, peue tapeumum? Nafi. Nyan. Peue tapeumum? Tapeugah hana mamandum. Nyan geukheun deungon umum na, deungon peue kheun? Umum nafi. Ataupun nafi umum. Ataupun nafi umum. Ha. Ha, ban. Umum nyang tapeunafi. Termasuk khusus, maka muncul khusus. Ha, maka apa, maka jeuet keu saboh kaidah, in sahabal musnadu. Apabila menyertai oleh musnad akan harah nafi, ketika itu mengkehendaki ia akan umum salab, bukan salab umum. Bék salab rumah sakit umum. Puji umum, nyang muphom droeneuh. Na umum salab, na salab umum. Peue na umum salab? Watée umum salab, umum nyang tapeusalab. Ha, apa kan? Umum nafi nyan. Ha, mandum tapeunafi. Sapeue tan sebut. Mujasalimah kulliyah. Na juga dengan nafi tasalab umum. Peue? Ha, tasalab, banda umum nyan nyang tasalab. Meunyoe umum nyang tasalab, berarti bisa lhèe kheun, ya kheun salibah juz'iyah. Ha, salibah juz'iyah. Lam yakun kullu dzalik, tidak semua titik demikian. Ha, ini lagèe kullu dzalika lam yaqa. Makanya, jika menyertai musnad akan arah salaf, nyan adalah berkehendaki akan umum salaf. Ha, nyan apabila dimenyertai bak musnad nyoe deungon huruf nafi. Nyan meunyoe bak musnad diduek huruf nafi, peue akan teujadi? Umum salaf. Peue? Arti umum salaf, umum nyang tatiadakan. Toh contoh, la yuflihu ahadun. Ha, la yuflihu ahadun. La huruf nafi, yuflihu falah nyoe musnad. Ahadun musnad ilaih. Nyan makna jih apa? Artinya umum salaf. Arti umum salaf, tidak ada beruntung tiap-tiap orang zalim. Hana meusaboh ureuëng zalim nyang, la yuflihul ahadun minad zalamati. Tidak menanglah oleh seseorang daripada orang-orang zalim. Nyan na menyertai la nafi dengan hak musnad. Nah, dah musnad. Falaha yuflihu nyan musnad. Fa'i, fi'i. Musnad ilaih ahadun. Ha. Ataupun takheun, kullu zalim la yaflih apa? Tiap-tiap ureuëng zalim la yaflih. Ka iduek huruf nafi bak musnad. Nyan peue faedah? Umum salaf. Ha, peue faedah? Umum salaf. Ha, umum salaf. Umum nafi. Mandum meusidroe hana. Keempat. Keempat. Tapi meunyoe kon lagée nyan, ha, na makna juga seubalik jih. Teuh salaf umum. Ha, meunyoe salaf umum, ha, nyan kiban meunyoe salaf umum, nyan hana mandum nyang umum. Peue cit? Karena nyang teunafi umum, bisa muncul khusus. Secara majmuk tidak ada. Secara umum hana, secara khusus na. Ha. Lam yakun kullun dzalik. Ha, kan? Ha, meunan lagée Mesir kheun saboh pepatah, "Ma kullu ma tamannal mar'u yudriku tajriyah bima la tasufun." Nyan pepatah nyang gét that. Kon tiap-tiap barang nyang dicita-cita manusia semua dapat didapat dengan gampang. Berjalanlah kapal, berjalanlah angin dengan barang yang tidak diharap oleh kapai. Kapai jauh timu, angin tunong. Jadi, bék tapike peue nyang taharap meurumpok, Teungku. Ya, deuh that-that angin kon searah dengan kapai. Iban kheun syair, "Ma kullu ma tamannal mar'u yudriku, tajri riyahu bima la tastahi sufun." Basa Aceh peue? Patah bak kon gariet. Peue? Ada kheun peue? Patah bak kon gariet. Biasa patah? Nyoe kon. Patah bak kon gariet. Ha, patah. Nyoe bahasa Arab peue? "Ma kullu ma tamannal mar'u yudrikuhu, tajri riyah bima la tastahi sufun." Tidak ada tiap-tiap barang yang dicita-cita oleh manusia semua bisa didapat. Berjalanlah angin dengan barang yang tidak dirindu, yang tidak diharap, yang tidak diingin oleh bahtera. Ya, oleh sufun, oleh kapai. Ha, oleh sufun. Ya, ya. Geutanyoe tajak timu, angin ho? Barat. Jadi patah bak kon gariet. Nyan pangcok patah nyan. Nyoe ahli balaghah pun ada nyang. Ya, pepatah. Patah bak kon gariet. Biasa patah pat? Bak gariet. Inoe? Bak kon gariet. Apa? Wallah, nanti ngon ulang lom. Luka di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Cuma kena baca. Ha. Oh, kaya betul yo. Yu'an muqtada zawahiri kawat. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala taatik. La haula wa la quwwata illa billah ila ahsanil hal. Ya muwaffiq, waffiqna ila ma tuhibbu wa tarda, ya Hannan ya Mannan. Salimna min adzabil akhirah. Salimna min adzabil akhirah. Salimna min adzabil akhirah. Taqabbal minna du'ana qad sami'tu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin. Al-Fatihah. Rahmatullah, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallam. Ha, bukan.